Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus los yog cov niam cov txiv sawv daws uas nej twb paub tshaj kuv lawm los kuj zam lub txim rau kuv thiab, cov uas nws ho paub lawm ces kuj khaws coj mus siv, cov tsis tau paub no ces ho los kawm sib cog kawm ua ke na. Xws li pom neeg coob coob leej kuj qhia txog txoj khawv koob uas puab txha ntses daig caj dab los yog daig caj pas me nyuam yaus tej ntawd los yog neeg laus yeej siv tau ib yam nkaus. Yog hais tias thaum uas koj txawj zaj khawv koob uas puab txha ntses daig caj pas ntawd ces koj kuj siv, ho yog hais tias koj tsis txawj no ces kuv qhia lub vib thim no yooj yim tshaj plaws rau koj siv na. Thiab nws kuj yog ib yam uas pab tau zoo muaj txiaj ntsig tshaj plaws nyob rau ntawm txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej xwb. Yog hais tias koj tag lub tswv yim lawm koj ho tsis paub no los kuj sim li kuv sim no seb ho zoo li cas. Raws li kuv kheev paub thiab kheev siv los xwb nws yog ib yam uas tau txais txiaj ntsig zoo tshaj plaws li. Yog hais tias thaum koj muaj ib tug me nyuam los yog ib tug niam tus txiv los yog tus phooj tus ywg twg, tom qab thaum nws noj mov los yog hais tias nws noj cov pob txha ntses ntawd, es nws muaj cov pob txha nyob rau hauv uas nws cov nqaij ntses ntawd na, es thaum uas nws noj tau mus rau qhov ncauj es nws muab nqos tau lawm, tab sis mas nws ho mus chob mus daig rau tom nws lub caj pas nws lub caj dab ntawd, es noj mov los yog haus dej li cas mus los zoo nkaus li mob tas zog thiab ua rau nws noj tsis tau mov li, haus dej mus ces pheej mob mob nws lub caj pas zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi chob qas rawv lub qas qees tod na. Ces thaum zoo li no ces yuav ua rau koj tus me nyuam ntawd nws yuav quaj heev li, nws yuav noj tsis tau mov haus tsis tau mis, noj tsis tau mis li lawm na. Yog li ntawd yog hais tias koj tus me nyuam ntawd nws twb noj tau mov lawm no ces kuj yog ib qho zoo thiab, yog hais tias nws yeej tsis tau noj mov es koj cia li muab ntses rau nws noj thawj zaug xwb nws cia li zoo ho no mas yeej yog ib qho nyuaj kawg thiab os. Yog tias koj tus me nyuam los yog tias tus neeg laus tus phooj ywg ntawd nws twb kheev noj zaub noj mov li ntawd los lawm ces nws tsis nyuaj. Ces tom qab yog hais tias nws noj ib qho pob txha ntses ntawd mus daig rau tom nws lub caj pas li ntawd lawm no ces koj muab nws txhais tes, yog hais tias nws yog ib tug me nyuam es nws tsis tau paub na yog. Yog tias nws yog ib tug neeg laus neeg loj lawm no ces koj kom nws tuav ib tug tw taws na, li kuv tso rau no nej saib no. Kom nws tuav ib tug tw taws li no no ces nws muab tsij rau lub plawv qhov cub ciaj ciaj li no na. Nws cia li muab tsij li no kom uas nws tshwm plaws sab tod na, ces nws ho pais nyob sab tod txais tus tw taws ntawd lauj kom tau kom thoob, ib yam li hais tias muab lauj kom tau tus tw taws ntawd tawm plaws ntawm lub qhov cub ntawd kom hla lig lub qhov cub, lub plawv qhov cub ntawd kom dhau plaws sab tod no na. Ces nws nyob sab tom no ces tshum lub qhov cub li ntawd kom dhau sab tod ces nws ho mus tuaj sab tod rub kom tau tus tw taws ntawd tawm plaws los. Ces tom qab ntawd kiag xwb ces neb mus puab kiag ib thooj mov nplaum los yog mov txuag los xij, ces neb noj kiag thooj mov nplaum ntawd mus na. Noj kiag thooj mov nplaum ntawd pais li, koj noj thooj thib ib yog hais tias nws tsis pais no ces koj noj kom txog thooj thib peb na. Ces nej yeej yuav tsum pais xwb xwb li na. Lub tswv yim no los yog hais tias lub vib thi txoj kev ntseeg no kuj yog ib yam uas pab tau zoo tshaj plaws thiab na. Nyob rau ntawm kev paub thiab kev siv kev ntseeg los ntawm kuv xwb ces kuv pom kiag ntawm qhov muag kuv siv kiag los lawm na, nws yog ib yam uas zoo tshaj plaws na. Yog hais tias tus twg tsis tau paub no los kuj sib cog khaws coj pais kawm siv tej thaum uas muaj tiv tes tiv taw koj thiaj li tau siv. Yog hais tias tus ho paub lawm no los kuj nrog sawv daws sib pab qhia xwb yom, es kuj ho zam lub txim rau kuv, kuv ho qhia rau cov tsis tau paub kom peb ho sib pab coj pais siv xwb. Yog hais tias leej twg ho nyiam txog tej kev kawm kev paub li no thiab no los kuj ho pab tiv tam los yog nias caum rau kuv tshooj ntawm no thiab. Tej zaum kuv ho paub yam tshiab los kuv ho coj los qhia rau sawv daws ho tau kawm ua ke pais thiab na yom.